non malom karbiang long atokano malom anta Arni keso pika joini langsun kelangdam lapen kejui dam Arni wangta armu chejeng toy chejeng ni anpin lason si lakhaing koira phon nilip ahawara long kedo Mukaklangso alangsun alongta kejui kelangdam chemitme pin ason non malom botor bukan nangka chelar boya joini Arni keso angtang 40 degrees Celsius on Arni keso pen penangan atum kisung ason sido hemalong karen kedo pen ceiling fan AC kedo atum masap so kephang open chepajok awar sai longpon lapen hithi kulat malom langkang samate lemon juice hanthora lang nokalang apple juice mango juice lapen ason kaprik ibang aphan kipang sam dobji aphan asai dengpon bonda ki dup det a hemarit abang phuatum mate fen kawia tumke thengpi thengprang atibin tomon kang samalong si abang kipang sam dobji aphan sai dengpon lapen pui hina nathuke langsun kelangdam pen anning cheparong pon ason sido lason si koila matia hawara long anong kache thangklong alangsun laki samilangso alangsun lapen Mukaklangso alangsun thelo labangso alangsun along kai kita kejui dam aradatum chethor si theklong nona ma jesemet ke Mukaklangso alangsun along ke dam tang aning kan ingpu pon data phi piniar ni anta labangso along ke palang mi sen je phan karbiang long changmas council pen sai kimi deng pon pelang jongsi labangso alangsun along ke pang thirvet lapen kejui kelang adim lapen Arni kachete bin awar sai selam pon asonti anso se mesenji pusi cherok tok arada tumpen chethan pon rinti koila mati pen samson inki karbing long life